Rahile mfumtsanu yinu hunu Komori, wahe Idi al-Adha, idi ikao yo muhimu usoni mwa haina mndru Islamu. Sawa no ulemengu wa Komori waswali mfumtsanu yinu Idi al-Adha, harumwa hawa ya amani na usalama ndo ye sherehi yahe idi yinu yendelea harumwa ye jimla yahe masiwa. Ye mhuu wahe daula Azali Assoumani haudungana no wakaribu naye, hatrendeye swala yahe idi harumwa lesiwa la Ndzuwani ho mdjini Mirontsi. Ye amani no usalama ndo zakaza washiya ze hutuba zatekeleziwa ho msihirini ho munasaba unu. Sofiat Ibrahim ngurinikao maelezo zaidi na rashe mapicha ya Ayatullah Mahmoud. Baanda ndo ukamilifu wahe swala yahe Eid el-Adha, waziri wa handa mzamani Halifa Humadi hatekeleza ze shukra zaho wakazi wa Ndzuwani nano waho mdji wa Mirontsi. Ho utukufu, Rais Azali Assoumani yaufanya nado henda yaswali ye idi pvwadzima nao. Kwezi, tsimi pvanu, ha dzina la mdji wa Mirontsi. Be ipvo, ntsanu mwambie raisi amba utukufu na ufanya leo, wende muno, mana ujividza wa Ndzuwani. Tsi tu ujividza wa Mirontsi, ujividza na wantru ikao wane wana waye wa mlungu harumwa fikira na ulezi. Hazizo kwezi, ntsorongoa amba, kwezi raisi, mana wafanya ndrongoo zini halini waja leo harumwa ishisiwa sha Ndzuwani. Waja na harumwa mdji wa Mirontsi warivai. Ni sheo shini, epvo kaamba ne wawe mndru mtukufu, na wasi hali rujua wawe wa mndru wa ahadi. Akati kaamba ne rikana suku rikarija lagoni haho, Dari Nur, riutsaha djambi. Riutsaha amba ne bwana raisi fanya ta uje pvahu Mirontsi, rije ruhone utekeleza. Ruhambia na tumia ngina. Ruhambia amba kwezi raisi amba ne usifanye tafauti baina ya Mitsudje na Mirontsi. Midji yo yaho yo mili. Tsasi tsawe utekeleze. Hazizo kwezi. Pvapvo tsiruma nuhambia amba ne Imirontsi iulie imihono. Imirontsi iuva zilakile. Itsodjua ngiye Mirontsi asubuhi, ngiye mtsana, ngiye uku, wala tawasta. Wakati Rais Azali Assoumani yarenga omrongoo, hapara ha mara ya saya, owandru wahifadhwi oudzima wahe le twaifa. Watukufu wa Mirontsi, marahaba mendji. Tsishiya, Monsieur le Premier Ministre, zo hamba tselewa. Tsikubali zo hamba kwezi watukufu. Yapvo tsidjo ndja tsakanyihe. Udzima ntsi inu uke wa kweli. Utsike udzima ukazwa wa baba nyanyi. Na pvo udziro hukaya yo masiwa mane. Kutoshinda ngele siwa dzima tsaka nyinyi lidzima, mimi twafanya hivi. Sha ado kofanya nyi ndo masiwa mane. Leo ino mada mwelewa ka siwa wadzima. Siwa Komori. Mwenyezi Mungu arikene ma Kiislamu yenye ado kofanya nyi. Hata udzima wa uzingare. Amadeni utoka na faida nasi kwa benze. Ishinde rwasi. Wengi watukufu. Omkontsi waki. Kawaida mahala ni pia, wanadamu utsamani hawatsungu wa mndru amba kaya, wende uri tsunu trendeo, na yende heli raona, eweke mdja mniko tukufu, tsidjo tsaha rike dingani mwangu, tsidjo dingani mwangu, ye madjali shinde rwasi lika mwabenze, entsi ike ntsi ya heri, ya amani, ike ntsi kahani mndru yoka pvahanu, yambe ukatsi djwanzani ni Komori na ule ntsi iyo, aka ntsi iyo ngiyo amani kawasi matala. Rais Azali Assoumani hasisitiza ye makalima yahahe oharumwa ye faliki ya ubarikisha ye amani. Amani ikao ye dunia kamili wo huikubaliya ye Komori huka inu ntsi ya utulivu. Utajiri ikao kautsina thamani. Enema ya ngando ye tsawa. Wenge wazungu wa Bakari, vaut mieux tard que jamais. Zila dose zika uta mezi madjar na uzi. Akaza mbawaye, wala nakula kumisha min al khawf. Haka mula mwana mtsana marwa basi, hatrendeze sécurité. Ebe nge ndrongoo zadjiri za zenshi ze ntsu zinu. Hau zadjiri na haraka dwe, na tale kara mezi murlamu. Haka ala kulli hali, kangarifanyisa unatsiza sa tsena, ngazipvirao hawani. Demana kala damu. Sha ngapvo mziko zo zadjiri, wanadamu wafao, mengo na madjana na zidjana wafao, wange eka zipviri unu hatru, zipviri hutatu bula, pvala Mwenyezi Mungu na uzo wange kayiri welewa, uka ye amani, inu ndrongoo nkuu, ye amani, inde ligashi la hatru, ye amani, inde dhahabu ya hatru, hauka kana dhahabu, kana gashi, kana utajiri utsokontsi pia. Sha eka kapvatsi amani kazina thamani. Mege tsidjwaza kwezi watukufu wa Mirontsi, watukufu wa Ndzuwani, ye masiwa yontsi pia ritsanganyihe, ezi habari zahe amani ya ntsi inu, ritsifanye mamza. Haini za fanya rifanye, haini za hamba rambe, haini malezi ya yafanyiwa, ne amani ikaye kamwe wapvendze. Ye Eid al-Adha yendeleya harumwa ujimlifu wahe masiwa ya Komori, harumwa hawa ya amani, usalama, nana unanya. Baada ye swala, maraya wendji watekeleza ze rai zahao djuu mwe namna ye swala yahe Eid yapvira, na uyeleze tafsiri yaho usiku unu, narudunge baadhwi za rai. Dini ya leo, karisi pvafasiri katsudo ukamba, uraisi wa idaula baanda ashemezao uvwamoja na amani harumwa intsi, basi enye samba waye Mkomori, na waye de udhwamana wa Wakomori wontsi pia, vavo vahanu vontsi atsoswaliwo, ye isenyesa amba Akomori, leo avendze atukuze Indzuwani, avendze atukuze Imirontsi, wasi wana wa Ndzuwani, risimvoshelea marahaba, na humia Mwezi Mungu rudunge zitsakandro zini, ili amani no uvwamoja we Komori ijiwe paruhani. Rifurahi harumwa umuji wa Mirontsi, hayi furaha mwana vane karakana tamaha wona ndrongo maureni. Oya tsi ndrongo amane, kataba, Mwezi Mungu aridjaanlie hata riwono iraha ya leo ini karakana tamaha rakona raha maureni harumwa umuji wa Mirontsi leo. Kesiku ya leo vani tsina furaha ndipvo. Imirontsi ina furaha ndipvo, Indzuwani ina furaha ndipvo. Hayi hukaya uraisi baanda ikao usijua kikawaida amba mwanadamu wakati ikao na dhwamana, Eid maureni mtru iswali hahe mdjini. Be leo avendza aje aswali Eid harumwa umuji mtukufu wa Mirontsi, harumwa isiwa sha Ndzuwani. Vavo pvundru vavo, furaha ndipvo vile lo nayo, risivoshelea marahaba ifikira ya uraisi ikao de ifikiri, nasi urenga ahadi leo, wasi wa Mirontsi, mbele za Wakomori, uka leo président aja tati ya mundru wahe Mirontsi huja aja swali Eid pvwadzima ne nasi, mtsongweni, ibaki tarehi, ibaki beshelea, ka Mwezi Mungu avendze, na Mwezi Mungu atuzitia maba harumwa intsi, inshallah pvwadzima ne. Alhakika, mwananya Felix, udisa suala zuri lambalo linjivia, linjalidza na furaha momo wangu. Mana itarehi ya Komori ini risijua, ibahati ya upara maraisi. Raisi aje hamwe shisiwa shatru, kaja tekeleze Eid ili amba alishi umuji wahe ne aje aja tekeleze Eid pvamoja na wasi, yo furaha ndo bwavu datia momo yatru. Na wenye samba kweli unu raisi wa upvamoja wa masiwa yatru, waye kasi raisi wa shisiwa fulani, au raisi wa muji fulani, be raisi wa Wakomori. Ini fasiriye, introngo ini wasirielewa amba inamna de yoyo. Hama nde kawaida, baada ya swala ya Eid, mahafali ya bushiriana ze hairi yo hwendelea. Ye mfumtsanu inu harumwa lesiwa la Ndzuwani, mahalani ikao nde raisi wa jumhuri ya swalia ya Eid, Raisi Azali Assoumani hapara Wakomori harumwa le jumba la uraisi la Dar Nour ili bushiriana Eid njema. Mahafali rasmi ikao yo kawaida haina usiku ja leo yendelea. Harumwa ye hutuba yatekeleziwa ne raisi wahe jumhuri, ika iwashiha djuu mwa usintsindria ye amani no usalama zisisemizi harumwa yentsi, swilaha ya ukana mwendeleo usoni mwema wa daima hunu Komori. Sawa ni midji ya saya he masiwa ya Eid ipviri ha namna njema. Hama nde namna zikao jiri haina usiku ja leo, o wakazi baada wakamilisha ye swala, wajitekeleza harumwa ye mazamo, ili wombelea ze arhami ikao ndo watrende ho hakini dua za watashia maghfira. Wajau baada yapvo, wakajuma unjia harumwa ye malaho, ha upveha ye mihono ya Eid. Mohamed Mwinyali ngurinikao windji wa maelezo na renshe mapicha ya Salim Zarkashi. Sawa ne midji yontsi yahe le twaifa la Komori, oharumwa omdji wa ezi wa yontsi na Moroni, ye Eid al-Adha yendelea oharumwa hawa ya utulivu na upvamoja. Na omsihiri mhuu Al-Kasmi waheya iho Moroni uka ujaza ubinadamu kabisa. Na baada ye swala ya Eid yenda na ukamiliha, owatrangazadji wahe ORTC wahundrana na baadhwi za rayi zahe maraya uhusu ye Eid al-Kabir. Inu furaha nkuu yareniya sontsi pia. Ngo ridjaaliya makalima mema yalawa ne mwananyasi Said al-Khatib. Ngaidjaaliye inshallah mirongo yene hamwa ze roho za Wakomori wontsi pia. وكل عام وأنتم بخير. شكرا. Alhamdulillah, zipviri ndo ni masiwani. Alama. Na nyinyi mlo Ulaya. Yaswali mdji wa Marseille, ngari mka unu mwono Eid. Hano ntsi pia nyi mlo pvondze ya. Yaswali lo Marseille, na Paris, no wanangu pia, ngari mka unu Eid. Eid al-Faizina, sinina baada sinina. Bushiriwe maisilamu wontsi pia Eid ya baraka, nano Wakomori, ho djimlifu hao, na uombea amani na rehema, shimie harumwa entsi yahatru, Mngu aripvonese harina mabaya, Mngu aripvonese harina fitna, yadjaaliye entsi yahatru ihe dju, ke pvwadzima, ili wandru walele entsi yahatru, ne maisilamu heni pvanu walio wontsi pia, ngwe wafungu ili zidjo kana heri, yatukuze umma islami. Riswali Idi ndjema, riona kheri na baraka, Mwenyezi Mungu arifungulia amani, harumwa entsi yahatru, na riziki, na maisha mema, inshallah taala. Mwenyezi Mungu arifungulia kheri, harumwa daula yahatru, ne masiwa yahatru, na maisilamu wontsi pia. Mwenyezi Mungu yarinike nusra yahe dini yahahe, yarinike nusra yahe maesha, yake maesha ya dini, maesha ya imani, maesha utulivu na amani, oharumwa ulemengu wa kiislamu pia ne ntsi yahatru khaswa, inshallah taala. Yadjaaliye ka Mungu apvendze eze dua ikao ndo raziomba harumwa le kume linu, ha udjikurubisha ha Mwenyezi Mungu, ha tsumu, ha ibada, ha dua, ha swala. Mwenyezi Mungu yarikubalie zo, insha Allah taala. He shabaha shahe Eid al-Kabir, pvohendelewa ziara oharumwa ye mazamu, ili uombeya dua na utsashiya maghfira na utaraji omsamaha wa mfaume Mwenyezi Mungu mdzima, usoni mwa owaritrendeya uhakini. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, riswali Idi ndjema. Riswali Idi, ipviri hindru ha amani. Ridja pvanga rizuruye makaburi yahe mawali wahatru, neze arhami zahatru. Naomba Mungu Mwenyezi Mungu awalaze wema, awanike rahma. Naomba Mungu tsena, Idi ya leo inu riswali naye mwahani, ike Idi ya amani. Hususwan harumwa mdji unu. Ka mdji unu ike amani ngi harumwa mdji unu, amani yupvepveya harumwa ye masiwa yontsi pia. Naomba Mwenyezi Mungu tsena, insha Allah, riswali naye mwahani, mwahani. Hata ntsu Mwenyezi Mungu yadjori tamani yadje yari irenge, insha Allah. Leo usiku wa Eid al-Adha, yo upasa hena Mkomori, baanda ye swala, yadje yazuru makaburi yahe wamzaya, ro wabaye, re makoko, re ze fami kamili, ili uwarehemu, wasome za ikhlasi, Mwenyezi Mungu yawaghufirilie, opvahanu walio, na nasi pvatsu silo na muo, Mwenyezi Mungu arihentsi harumwa ibada za kidini, za kiislamu, rike na muo, ridje rienshi ha amani na dini ya Uislamu, ka Mungu apvendze. Swali Idi, alhamdulillah, Rabbil Alamin, Idi yahatru ipviri ndo, alhamdulillah. Mungu djuwe hantsi sirikali yahatru na muo, ka Mungu apvendze, ike umpia, ike zindrongo zike ndro, ka Mungu apvendze, insha Allah taala, biidhnillahil karim. Mungu amuheni na muo bo mashababi, ike ndro. Ndo ristehisi wazee wahanyu, ka Mungu apvendze. Na baada ndo mkamiliho wahe ziara oharumwa ye mazamu, wandru dungiya e ziara za uzuru ze fami nana ze ahali udjiliya owandzani, ziara ikao wadjau zo uhudumliwa zahula zema, ha niaba wadjau ya uhitimia owaritrendeya ho hakini. Djadja tsaze bombo mwanama. Ato parisa. Ah, risiparisa sazini mwanama. Le bombo sazini mwanama, larjo. Ngia malaho mangapvi, ngapvi? Ngia malaho 24. Mendji swafi. Leo nyindji swafi. Ratutana yarfanya tsari kura. Ni usiku wa furaha, lazima rianyise furaha inu pvwadzima no wandru zatru, nana owahatru watrende ho yakini, lazima rende rawapveze fatiha, riwabushiriye mbepvo, handza he Rabbal Alamina, Mungu aribuliye heri harumwa he ntsi inu. Yatowe ze mishkili zontsi, randzi za maesha, udje za siasa, ba izo nde zidjo utsongeza wandru wadoka harumwa furaha zaidi, hama usiku hama leo nguono tsibaliya ye mwana hangu pvanu, nende na mdjumbuze, e malaho yaho waduze bo mnyawe. Ye idi pviri ndo, e Komori, mimi ça va. Allahu Akbar, ntsiswali bezami. Magari, ça va. Taxi, Moroni, Moroni. Sibironi, Moroni. Bas. الله وحده لا شريك له. Ziyabidi wandru wadjuwe, hunu Komori, sawa ne matwaifa yontsi ya kiislamu, ya Eid al-Kabir yo hendelewa mara ndzima oharumwa omwaha. Na inu yo ndzima mengoni mwa ze sherehi maalumu zaho umma wa kiislamu. Omva unu uwo, omdji wa Ikoni waswali ya Eid harumwa hawa ya amani na usalama. Sawa ne midji yontsi, baanda ye swala ika wadjibu wadjitekeleza harumwa emazamo ha ombeya owapvadingo ye dunia dua. Na renshe mapicha ratsiraka Ali Muhadju Binti Kamal harumwa maelezo zaidi. Sawa ne midji ya saya ya hunu masiwani, emfumtsanu inu, owakazi waho mdjini Ikoni wadjitekeleza ho msirini ili uswali Eid al-Adha. Shabaha ya hweshelezizana etarehi ya Nabii Ibrahim no usiku unu. Mongoni mwa emisomo wandru warengao harumwa e Eid inu, ndo uona etarehi ne namna Nabiyullah Ibrahim yadjitolea he mahaba. Yaani, yapvo ze darsa za urenga ngizo zindji, sha ndele funvu kuu, harumwa emafunvu yafanyishiha. Ndo mdjitoleo ya udunga ze amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamnika, pvo yambwa atsindze mwana, hazidungu, nguzifanyo, na lila dauzo Mwenyezi Mungu aka umwonesa yahentsize e umma ujao yapvo pia wadorambuo ka Nabiyullah Ibrahim, mndru ikao hadjitolea mtoleo mhuu. Mongoni mwa ze adabu za usiku wa leo, ndo ukaya, wandru wandzane, wapvirane ndro, ze roho zinyongohe, mndru yafurahi hasibuzi, hasibabu nde mwananya, mndru yatsiudhi mndru, sha nde kinyume, mndru yarende zema, rowa huu, rowa titi, wandru wapvirane ha amani na ufuraha. Usiku wa Eid, usiku wa ufurahi, sha tsi usiku wa usinya uso. Owakazi wadjitamka usoni mwa ze mikro zahe ORTC ili upveha emihono ya Eid. Shabaha shinu, nipvehe omhono wa Eid wahangu, haswa ndo harumwa ledjera la Bambao. Nipvehe omhono wa Eid harumwa emasiwa, nane owakomori ikao ngwao harumwa ze ardhi nyitwahirifu, wakati rizambao inu, Mwenyezi Mungu adjaaliye ikao pvahanu wakaya, waombeya entsi inu dua ndjema, Mwenyezi Mungu adjaaliye owandru wairosheha hawiyi, Mwenyezi Mungu yawatoeze fikira mbi. Baanda ya eswala, wapviri ho mazamoni ili hwenda watowe fatiha zaheze djamaa neze arhami zahao, dua za uwatsashia maghfira. Ye sherehi yaho usiku unu yoka shabaha wandru wazungulia harumwa emalaho ha utekeleza emihono ya Eid usoni mwa ze djamaa ili bushiriana eza khairi. Mara ya saya na rensho tasi habari wa ratsiraka Ali ne matalazuzi ya Muhadju Binti Kamal. Ho munasaba wahe Eid al-Adha, yo sunna usoni mwa haina isilamu ulo na ntsida yatsindze mnyama. Eid ikao ndo wakati Mtrume Ibrahima enda ubandani Arafa yaombe dua, halafu yamba yatowe nadhiri mwana Ismail. Ismail amba kaya bo mbaba fanya zo amba ufanya. Yapvaya amfungushe itswa, amfungushe itswa, arenge shonde yakaza mtsindze. Mwenyezi Mungu harumu Djibril amba le gondza djakaza, le gondza litsindzwa. Halafu lisi pvontsi. Wadjuha wafungwa ze nguo hunu le gondza lisi pvontsi. Ola mwana amba Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mbaba amba la ilaha illallah, Allahu Akbar. Aye mwana amba Allahu Akbar, walillahil hamd. Ede mana idi ya lelo, inu ya Mtrume Ibrahima, wakati ndo bana ya nadhiri ya Ismaila. Unu usiku wa furaha mahususu usoni mwa wanazidjana watiti. Leo Idi. Idi mbaraka. Rupve ho mhono wa Idi. Ntsendewela kwa marukia na hula na undjini. Ye, ukandza upveshe ndopvi mhono wa Idi? Matifa. Na koko maridi. Na tifa. Mama hangu, na papa hangu, na mamiya hangu, na mbaya hangu, ni wananya hangu. Mamuridi wahe twarikatu Shadhuli wo mdjini hunu, Ye kawaida wo ufanya ziara ho malahoni waho wazee wahe twarika ili udairisha pvadzima nao. Ndo laho aswili ya mzee wahatru, shekhi wahatru, Mzee Abdou Said Bakari, omndru pvekao hantsi tarehi nkuu harimwa ye twarikati Shadhuli, harimwa entsi, harimwa le bavu haswa tatu dahunu mdjini. Apvo nge si, karla uza uyani handani si udja hunu, ridjulawa hunu, rende hasa tsena, uhanduza he, ripvira re mashekhi wa aswili wahatru wapvira harimwa twarika hunu mdjini, riwapvirili harimwa malaho yahao, riwazuru, riwatrina fatiha, riwambela dua, ridhikiri mbapvi ndasi nao. Harumwa ledjera la Hamamvu, hawendelea ho mdjini Bibavu ye idi ipviri ha namna ndjema. Sawa no wakazi wa midji ya saya, owaho mdji wa unu, wadjitekeleza ho mazamoni ha utsashia owatrende wakini maghfira. Baada yapvo wazuru ye malaho wabushiriana eza khairi, narienshi ye mapicha ya Ahmada Mbaraka, matalazuzi pvadzima na Said Ibrahim. Natasi, emaisilamu wadjitekeleza harumwa emisihiri ya djumwa mbali na mbali yahe ntsi, ha hwenda waswali ya Idi el Kabir, idi ya utsindza omnyama. Harumwa lebavu la Hamamvu, mahususu harumwa omdji wa Bibavu, emaisilamu baanda waswali ye idi ha upvwadzima, wende na uzuru ye makaburi, ili uombeya wahafa maghfira. Emaisilamu wohenda na udjifereshea, hundjio malahoni ili wadjiombeye mkayo mwema, maesha bora na umuri mle. Eidi ya leo, inu yo muhimu hauka harumwa usilamu, inu nde idi ya utsindza she inyama, randzi gondzi, mbe hau mbuzi, harumwa owalo na zintsida. Wo muhimu wahe Idi al-Adha, inu nde idi ikao idja pvadzima ne suna ya hudhwihi wa humtsindzo wo mnyama, ikao wandisa Mtrume Ibrahim, harumwa ye kiswa idjulwao no wandru wontsi pia, baina yahe amri ya amrishiwa yende yatsindze mwanahe Ismail. Mnyezi Mungu hamvukisha Ismail, pvadja gondzi likaya badala ya Mtrume Ismail hahutsindzwa, halafu le gondzi lilo litsindzwa Mtrume Ibrahima hahundrana neze thawabu. Pvahe Mtrume Muhammad alayhi swalatu wassalam haamrishiwa, harumwa ye amri iyo yadunge mbaba hahe Mtrume Ibrahim, hudhwihi habali ya magondzi mayili, hadja hatsindzi ledzima ukaya lahahe ne ahali yahahe, ela saya lahe mawaislamu watsodjoshinda. Hudhwihi ngandzao mndru adhwihi mnyama wa halali wa udjua udhwihi, apvo uyo mbe, ilo gondzi, iyo mbuzi, ezilo hunu Komori. Ngamia kaina hunu Komori. Inge apvo ngaridjo djua udhwihi mbe, ngaridjo djua udhwihi mbuzi, ngaridjo djua udhwihi gondzi. Shartan ya ukaya zike fort, zike ndjema. Hama nde namna yazonesa, mdzima mwengoni mwe mafundi, yo tsi ndjema hufanya madhambi, harumwa usiku wahe ze idi. Usiku wa leo unu, usiku wa furaha na raha, hula na hunwa, na ndola, na uvumbua Mnyezi Mungu hakuu. Ikao, Mtrume Muhammad alayhi swalatu wassalam, harambia uka من عصى الله يوم العيد, e mwenye asi Mnyezi Mungu entsu ya idi, فكأنما عصى الله يوم الوعيد. Nge hama pvo hasi Mnyezi Mungu maudu ntsu ya kiyama, wo usiku wandru wadjoka utsanganywa pvo mangweni. Enge unu usiku wa ibada, sha utsi usiku wa ufanya furaha. Haina furaha, tsi usiku wa ufanya maasi, sha haina furaha yontsi pia ngiyo halalan twayiban, madama ketsutria maasi buhari. Harumwa ujimla wahe ntsi, e Idi al-Adha, iparwao wajau Idi al-Kabir, ipviri ha undro. Ngarendeleao ne taarifa habari, onesa ukaya idi ya usiku unu yo wajibu ya haina ulo na ntsida yatsindze mnyama ili udhwihi usoni mweze arhami no wandzani. Inu nde mana ikao le kungumanyo la kiislamu la urenda zema, Rabitati Al-Khairiyati Al-Islamia, watsindza mbe usiku unu harumwa mdji wa Mde ili ukusudia nyama usoni mwa mayatima no watsona ntsida. Samira Abdulwahid ngurinikao maelezo zaidi na renshe mapicha ya Arati Raka Ali. Wandru 200 ndo wastakabadhishiwa wo msaada wa nyama unu, watolwa nele kungumanyo la dunia laheze ntsi za kiislamu. Ele kungumanyo linu, wadjinika wo muhimu wa usaidia wo wandru watsodjishinda, hamva wa shahula, sha wajau, ne maendeleo usoni yaheze ntsi za kiislamu. Kufu wa maleo, au ngeri djumlu pvanu, au kaya ngapvo shama la ufanya ze ndrongoo za kheri harimwa entsi inu, shama ikao uparwa Hay'at al-Ighatha, ilo ntsini mweze amri yahe Rabitatul Alam al-Islami. Ilo shama la Saudia, ikao tsena ngwao ntsini mwa ze dhwamana zahe le daho kuu lahe relations za Arabie Saoudite ne ntsi yahatru, na nde ambassade yahao ilo hunu Moroni. Apvo nge ze groupe izo zitsanganyiha, ho ntsini mwe utukufu ne ze amri wahe sirikali ya Saudia ne mfaume wa Saudia, ili wasaidie o binadamu, harumwa ze ndrongoo za kibinadamu hama nda zinu. Ye hafla yinu ika idjihantsi harumwa omtsindzwa no mtolwa yenyama, no mtoo wenyama, usiku mashuhuri hama leo. Wa leo wadja hauhisha suna ya Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, yokaya eka leo wandru waswali Eid al-Adha, wandru roha wandru watsindzi zinyama ili wasaidie wandru wastahiki. Haizo wo wahulu mbe wahudhuria wao pvanu, mwaono, wakauzanyisa hosoni mwa wandru ikao ndo wandzihwa, e madzina yahao yasomwa pvala, mwaona, harumwa e mapicha mwarenga. Apvo nge apvo yinu ndrongoo nkuu halisi. Mbe nne nde zatsindzwa ha udunga e suna ya Mtrume Ibrahim alayhi swalatu wassalam. Ani efasiri ya utsindza zinyama, reka ngamia, reka mbe, reka gondzi, reka mbuzi usiku wa leo unu. Pvanu ngarikuishao e suna ya mbaba hatru, ikao poro Abul Anbiya, Nabi Ibrahim, alayhi swalatu wassalam. Haukaya Mwenyezi Mungu akamfanyia examen, yapvo Mtrume swallallahu alaihi wasallam hadja nguhuisho e sunna yinu ya Nabi Ibrahim, nde mana yariamrisha haini ulona nafasi yatsindze omnyama osiku wa leo unu. Wandru mfukare udjo uhutsanye wahulu ngamia watsindzi hau mbe. Sha mndru mdzima ye utsindza waeshe, mbuzi hau gondzi. Owahundrana no msaada unu, wanu wanazioni waheze madrasa mbali na mbali, nano watsona nshida. Ele kungumanyo la dunia laheze ntsi za kiislamu, lo karantsi usaidia entsi ya Komori, harumwa miva mindji hama ndo unono. Na hata mpaka nda pvanu wastamilifu wandzani, ndo raka ukaza kifu kabisa taarifa habari yahatru ya makati yanu habesheleya. Mada ndzima mshindzi ndo yakaya himisa nde Eid al-Adha, idjulwa wadjau ha Eid al-Kabir. Eza ribaki makati yanu ndo mbushiriani ha nyontsi wangalizi watukufu, mkamilishe barnamaji ndjema za kheri, pvadzima ne ORTC, ahsantu.